Hello mayam, ngasidi eikhoi leikaigi oiba lai haraubagi numit nini suba numit asida eikhoi emungi oina araiba ngamjaba khara isorgi mafamda tamjaba asaruge ngasi leire eikhoi tonton leire mama leire ai leire amadi aga ponawasi Zulaya, Epudou ujik, nabungga chatli. Labung yaure changge chile kuji Epudou sekmai ningthou sangani katpa chatluba